Iya. Emang kayu gelungan kayu cendane, pagar kawat tiang besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung mana kudu permisi. Buset, emang ini kampung bukan gedung. Dulu mah kampung, Bang. Emang umpama ibu seorang rahmat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ada serombongan datang dengan segala hormat, mau abang terima dengan senang hati. Oh, jadi maksudnya aku mau diterima dengan senang hati. Iya, Bang. Emang kakak kamu keramat jualan gourmet, tapi macam gue mau lari. Salam hormat lu gue terima. Terus lu sama rombongan ngapain datang kemari? Mau demo. Mau demo lo Banyak DPR. Eh bang, ada siang ada malam tentu. Ada bulan tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak mungkin nih Bang Aji serombongan yang antar sampai kemari. Oh, jadi lantaran perawan abang datang kemari. Ya. Emang burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Lu kesini lantaran anak perawan, emang di kampung lu kagak ditangkap? Sembarangan lu. Cakep lah Bang Haji. Ada yang datang. Kagak ada pastinya. Tuh. Abang yang jujur dong, Bang. Di kampung abang ada ditangkap orang. Kalau ada nggak bakal kemari. Ada yang nenek pakai legging. Bang, burung muring jangan ditangkap, ntar kalau ditangkap dia mati. Di kampungan gua bukan dari ditangkap, tapi lantaran Neng Raisa udah nyangkut di hati. Wih. Kalau kata Bang Haji mau udah nyangkut di tenggorokan, di lakokan. Eh bang, yang namanya Raisa di sini banyak. Ya tukang rias namanya Raisa, tukang masak namanya Raisa. Lu tanya dulu nama lengkapnya sama nama bapaknya. Takutan lu salah tempat, Bang. Soalnya di depan gang banyak orang riaan. Segala salah tempat, orang babi udah kenal gua. Coba sebutin nama lengkap, nama panjang, binnya, kakek-kakeknya. Ya. Untuk calon pengantin perempuan saya malam ini. Asik. Almarhum Muhammad Irfan. Istri, istri. Saya orang kedengeran saya. Siapa namanya? Istri saya yang pertama. Bang, jangan grogi aja. Iya. Lu ini mengantin gua grogi ya. Yang geges, Bang. Iya, biar jejak. Ya. Iya. Panjang. Nama lengkapnya sama nama babanya. Nah, Oke. Nama istri saya Ya. Hamdiana binti almarhum Muhammad Irfan. Wih. Apa betul? Oh betul, Bang. Betul, berarti gua serombongan udah boleh masuk. Emang sate ditusuk lalu dipanggang, isi daging gak ada seratnya. Urusan masuk urusan gampang. Abang penuhin dong kita persyaratannya. Buset deh, berarti Kita begitu lagi. harus pakai syarat. Nah iya bang, abang daftar BPJS aja ada syaratnya. Bang Metro Mini keneknya usin panas-panas tetep gua jalanin. Lu minta syarat apa tolong sebutin, minta Monas gua bawain. Kuat tuh manggulnya. Eh jangan salah bang, gua tetap mau Monas. Allah nggak kuat. Apa insya Allah nggak kuat. Berisik lo tembak mau monas mau. Tukang sayur ngapain ikut sih? Ya gila. Eh bang, anak pondok tinggal di Priuk, kerja ngikitin tali sepatu. Kalau abang ngotot mau masuk, robohin gua punya palang pintu. Wih. Tangan dong. Mana jago lo? Nih bang, jagoan gua 3 hari 3 malam kagak makan. Tahu kenapa? Pakai nasi. Puasa. Oh ini nanya, nanya. Oh itu nanya. Terima aja lu. Ada orang sate. Beras bansos dikorupsi. Wah, kenapa jadi beras bansos? Lah kalau pengen belum ini makan mulu kawan Iya. ini. Eh, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu Kalismanan. Kalau abang pengen tahu yang namanya Raja Wara, nih gua buka sedikit permainan. Coba Musik, Bang. punya kemaluan. Enak. Iya. Ya tepuk tangan Bu. Nah, bahaya nih, bahaya, bahaya. Hati-hati Bu. Kalau kemarin kenalkan itu tidak botak. Segitu doang. Kalau belum dia punya jawara, gue juga punya jawara. Mana? Nih, maju gua. Apaan? Botol kecap. Ntar gue tunjuk ini. Botol kecap. Nanti yang gua urus apa kali? Kalau gue tinggal di jalan. Ayo. Jangan sembarangan ngomong, botol kecap dibilangin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mana? Oh, udah goreng ini. Dengerin, dengerin. Kita tahu tanya lu siapa ya? Gue pengen tahu emang lu siapa? Nih kenalin, pacarnya lu namanya. Pacar lu namanya artis. Ya iyalah, masa tukang jamu. Lu tuh galak banget, lu ngomong biasa aja dong. Biarin suka-suka gua. Eh, lu datang kemari mau hubungan rame-rame mau ngapain? Gua pengen nganterin Tuan Raja masuk ke bangku persalinan. Orang pengen kawin masuk ke pelaminan, kalau mau kelahiran ke persalinan. Kalau mau jalan kali ya. Mau kemana? Mau kemana? Ulangin dah. Ah. Gua pengen nganterin Tuan Raja masuk ke bangku persalinan. Lo kalau kemarin datang jawab yang datang, yang kenceng. Ulang ya. Pe, Eh, sa, sah. linan. Lu yang salah. Eh iya. Pe, Eh, la, lah, minan. minan, Pelaminan. persalinan. Ya. Lu nggak bisa ngomong pelaminan. Kenapa gua nggak bisa ngomong pelaminan? Nah itu bisa. Lu bercontoh. Jadi mau nganterin Bang Haji masuk ke bangku pelaminan. Ya. Bilang Bang Haji bangkunya udah gua hancurin. Aku ntar kalau bangkunya dihancurin. Iya, bilangin dihancurin, nggak bisa masuk. Haji, bangkunya dihancurin deh, kita pulang yuk. Kita mau lanjutin. Kita mau lanjutin, tambahin dong 100. Ayo berantem dulu, Madi. Kecil-kecil mata duitan. Yang kecil-kecil kabrawit. Apa? Dari kecil udah pintar nyari duit. Nih, gini boleh digarap, Bang. Enak gua kunci. Puyul. Nggak ada pocong comot juga. Sabar orang ya. Eh, jadi lu pengen masuk ke dalam? Ya, Bilang Bang Haji bangkunya udah gua hancurin. oh, kalau bangkunya ngancurin gua tutup jambal. Masa gua turun jambal? Awas lu ada goceng. Awas ada goceng. Alhamdulillah. Dengerin, kalau bangkunya dihancurin, Gua tutup jambal. ambalnya gua gulung, Gua tutup kuping. kupingnya gua bongkar. Gua pulang. Nah, gua pulang. Kan gua udah bilangin. Masak air biar matang. Kalau kagak ada nyawa gua nggak mau datang. Main dulu, baru sawer. Latihan kita mah biru-biru, Yang. Pinter jangan ketipa lu. Dengerin, dengerin. Apa? Pinter jangan ketipa lu. Apa? Ini satu lama. Tarik, tarik. Kalau nyawa jangan malu. Pakai pegangan juga nggak apa-apa. Ya. Latihan kita nih. Alhamdulillah, syukurillah, kalau ada yang lagi. Ya. Babe, babe. Alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada tambahinlah. Kalau banyak, kalau banyak. Gua pakai dilawan. Aduh, bangkotan. Eh, dengerin anak sudah Nggak tahu sono, nggak mau gimana. Eh, anak sembarangan duduk di sini, makan salad di dalam gua. Anak sembarangan masuk sini kalau belum bisa siap buat ngelain gua. Bukan gua, Bang. Eh, siap gua. Kancil bukan sembarang kancil. Cakep. Kancil udah goblok. Cakep. Kancil bukan sembarang kancil. Kancil udah cakep, kan goblok. Eh, nih. Pakai berantem. Ya emang begini nyari duit ya. Biar tambah kuat. Gua suruh berantem malah baik doang. Emosi, emosi. Aduh. Gua. Babe lu nggak tahu. Boleh bang. Bang, kanan bang, kanan bang. Kita bang, kanan bang, bang, bang. Kita bang. Tarik, tarik, tarik. Kenapa kaseto kang? Lu bunuh aja bapak lu. Biar nyari bapak baru ntar. Jatuh, jatuh. Udah, udah. Bagaimana gua suruh omongan udah boleh masuk? Sekarang gua lawan lu bang. Ya musik bang. Kalau lu kan lawan gua. Anip, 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 Anip. Anip. Taruh dulu goloknya, taruh. Sekali lagi dah. Jangan pegangin, jangan pegangin. Siapa mau megangin lo? Lu kalau nabok pelan-pelan dong. Nabok mah kalau sama temen begini nih. Nggak bakal kena. Lu nabok begini. Beneran. Pak Haji pakai golok dia. Tangan kosong gua boleh kalah. Pakai golok gua belum tentu menang. Woi. Kalau kepala gua putus gua ganti pakai kepala laki. Wah, motor. Woi. Biarin, biarin. Yuk, siapin yuk, siapin yuk, siapin yuk. Nggak ada bapaknya. Bagaimana? Jago lu udah gua kalahin, lu-lunya gua kalahin. Apa gua suruh omongan udah boleh masuk? Bang, mangge bukan sembarang mangge. Mangge gue ini tolong petikin. Ayo bangge bukan sembarang bangge. Tamu yang begini yang ayah harapan pun. Berarti gua udah boleh masuk. Boleh bang. Ahlan wa sahlan. Ahlan bikum, Bang. Baik, Bapak Ibu boleh tepuk tangannya paling meriah untuk Sanggar Babe.